Jisu tongnai joto takhuk tei bukhuk song, norokno o phung kasang jorao kha kaham tei chibai yapharo. Phari, chwng online ni bisingtwi phano Kaitorni kokno khwnalaiano, swrwnglaiano. Tamni hinba Hibru 9:28 o sao, abo hai kheno Khristo bo aswk bororokni sumsokno swkakna bagwi waisa baino sakno rikha. Bo tei waisa phaiphinai, sumsok swkakna bagwi ya, bono nasingwi tongnairokno mwthangna bagwi se phainai. Jisu Khristo tei waisa phainai, aboni bagwi chwng nasingwi ma tongnai. Je nasingwi tongnairokno se Jisu Khristo phaina phainai hinwi sao. Hinkhe ning ang nasingwi de tong? Khristo tongwi ang norokno belai kheno hamjago. Ang muchungo norok jotono Khristono nasingwi tongnani. Chwng Khristo nasingwi tongnani hinkhe chwng tamo khlaina nangno? Chwng Kaitorni kok bai kupulung wngna nangnai. Kaitorni kok kwrwi hinkhe le chwng Khristono nasingwi manglak, chwng poito ragwi manglak, paithak sal jora a Jisuno nasingwi tong manglak. Aboni bagwi o phung kasang jorao norok thani o online ni bisingtwi phano Kaitorni kok khananani, pholani chamung chanani bagwi sep kaham khulugwi rijago. Obo Kaitorni hamari hinwi uansugwi yachagwi phadi chwng pholao tollaiano, loglaiano. Tini o chwng Jisu Khristo tei waisa phaiphinai o kokthai kokrok bai khe swrwnglaiano, khwnalaiano. Kaitor norokno jotono hamari khlaithun.